Nes i cael addysg trwy Cyfrwng Gymraeg, felly o'n i wedi penderfynu dyna oedd y tro efo ni eisiau mynd lawr. Mae llawer fwy o gyfleoedd dwi'n meddwl trwy Gyfrwng Gymraeg. Mae Cymru yn fach ond mae Cymru Cymraeg yn llai. Mae'r ysgol di newid ers o'n i'n ddisgybl. Mae plant casnewydd ddim yn dod i Gwynllyw ragor, ond mae'n helpu gyda uniaethu gyda'r plant. Mae hefyd yn efallai cyfle i chi i trosglwyddo'ch brofiadau rydych chi wedi cael mewn bywyd i pobl o'r ardal. Mae'r Gymraeg hefyd yn galluogi ni i ddathlu ein diwylliant ni rhwng yr Eisteddfod a thafoel a pethau fel yna. Allen ni mynd mas a chymdeithasu yn y Gymraeg hefyd. Felly dwi'n meddwl mae cynnal pethau fel yna yn sicrhau bod ni fel Cymru ifanc efallai yn gallu mynd a mwynhau'r iaith hefyd, nid jyst yn y swydd neu yn addysg. Mae yna pethau tu hwnt i hynna. Gwni moyn cyfle i ddysgu llenyddiaeth i bobl fel pwnc mamiaeth. Bod fi'n gwybod yn iawn, mae pwnc falle oedd yn aiaith oedd i'r mwyafrif, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhyfeddol bod gymaint o ddisgyblion yn mynd, neu cenedlaethau ohonyn nhw'n mynd drwy'r ysgol yma, ac wedi dysgu'r iaith yma falle ers bod nhw'n 2 oed, ond eto gyd yn sefyll yr un aroliadau a bydd fysa rhywun sydd wedi bod yn dysgu'r Gymraeg fel mamiaeth o'r cryd. Ac i fi, oedd hwnna'n rhywbeth holl bwysig. Ddolais bod y sir Torfaen gyda'r lleiaf o y canran lleiaf o siaradwyr Cymraeg, ac felly o'n i'n meddwl os allai fynd mewn a dysgu y Gymraeg yn benodol, allai sicrhau bod fi'n gwneud fy swyddi yn cymryd cyfrifoldeb, a mae'n gallu sicrhau bod yr iaith yn tyfu yn yr ardal a rhoi cyfleoedd i blant yn y Gymraeg a trwy'r Gymraeg, a falle nad sydd gyda nhw tu fas i'r ysgol. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n defnyddio beth sydd gyda ni o'r oedran ifanc ac yn parhau gyda hwnna trwy gydol ein bywydau ni, ac os allan ni trosglwyddo hwnna i'r genhedlaeth nesaf, bydd yn sicrhau bod yr iaith yn gallu tyfu ac i parhau i fyw. Roeddwn ni eisiau bod yn rhan o'r newid, ac mae yna newid yn digwydd yn y rhanbarth yma, y rhan yma o Gymru. A o'n i'n teimlo, taswn i'n cael lle i ddysgu yn Ysgol Gwynllyw fel nes i flynyddoedd yn ôl a dod yn benneth adran, bydden ni'n rhan o'r chwyldro ieithyddol. Dwi'n meddwl mae'r cyfle i drefnu teithiau tu fas i'r ysgol a gweld sut mae disgyblion yn ymddwyn tu fas i'r ysgol gan ddefnyddio'r Gymraeg, a dwi'n meddwl jyst gweld nhw'n dathlu a chefnogi ei gilydd trwy Gyfrwng Gymraeg yn rhywbeth arbennig sydd yn arbennig iddyn ni fel ysgol hefyd. Wrth ddod yn rhan o Ysgol Gwynllyw, dyna beth yw bod yn rhan o'r chwyldro ro'n ni yn cyfeirio ato. Ac wrth gwrs, nid yn unig cynnig pwnc i ni, nid addysgu pwnc yn unig, i ni ar genhadaeth. Felly mae'r swydd yn alwedigaeth, lle ni'n cynnig y Gymraeg fel bod pobl yn dod yn Gymru hyderus, cyflawn, yn ytrach na phobl sydd ond yn derbyn addysg pwnc. Os oes na chydig o dan yn eich bol, os ydych chi'n poeni am yr iaith ac os oes na rhywfaint o ddiddordeb gyda chi ym myd addysg, yn sicr mae lle fel Gwynllyw yn un o'r llefydd y byddech chi wrth eich bodd i fod yn rhan ohono. Heb iaith, dyw Cymru heb galon.